Mizan ih ka thuthang timtuahmi a si nain kan thuthang timtuah lai ah khuatlang ah motor accident a rung um thawn. Zan sim hnu ih ka upload lai ah meisa a rung thi ih zinglam lawngah a kai ngah a si hi. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 kum March ni 14 zarhte zan ahcun MNDAA in TNLA an sim, drone in bom an thlak, Kuatkhain khuapi sung tiangah an kap aw rero zo. Palik CDM ihsi PDF ih lut pa ralhrang hnenah a tlan sal. Munghin ih ralhrang outpost camp KIA le PDF in an sim, ralhrang ruak paruk an sar, ralkaihmi an nei, meithal zun 13 an ngah. Thai Myanmar ramri ih raltlan camp thihhnawh drone bom pali in an thlak ih raltlan pakhat a thi, pakhat in hriam na zet a ngah. Taungu ralkap vanzam hmun le vanzam tikhawlnak pukpimu 18 in an kap. Cokdaw khuapi ralhrang in pawn 500 bom pahnih an thlak ih a kang vutvo. Ramleng thuthang ah US le Thlangta Korea hronak ah Sakta Korea in ballistic missiles 10 a kap suak. Var khua vanzam in bom pahnih a thlak ih inn pali a siatsuah. Falam peng sungih khua sarih rori vanzam in bom a thlak. Ralhrang in pukpi in an kap rero. Breaking news, Lunghawh khua ih vanzam bom thlak ah nauhak telin mi pathum an thi, pali in hriam an ngah. Zokhawthar Khawlukham ah mawtaw tla ih a mawngtu a thi. Falam peng ih khua pahnih in Chin ralkap pawl vok pahnih le sia an thah. Sairang ah Myanmar mi tlangleng in a rial that. Gangaw peng ah mibur khat in mi veivak an suam. Kum 18 kim pohpoh CNA ralkap ṭuan tengteng ding ti thu an suah. Olh ding pawl khal an phuang cih. Falam Lungpi vanzam bom thlaknak ah CNA ralbawi telin mi pathum an thi. Kali thlanglam ih raltlan tlawng inn pakua le an beunak inn 15 thlisia in a siatsuah ti thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. MNDAA in TNLA an sim, drone in bom an thlak. Kuatkhain khuapi sung tiangah an kap aw rero zo. Shan ram Kuatkhain peng sungih um Ta'ang asilole Palawng miphun ralkap TNLA pawl ih camp cu Kokang ralkap MNDAA pawl in drone in bom an thlak hleiah ke ralkap thawi luhhnawh in an sim ih Kuatkhain khuapi sung tiangah an kap aw rero tiah thei a si. Tuini March ni 14 zinglam nazi 10 hrawng si khan Kuatkhain peng sungih Musi, Namphaka, Luaisamsit, Manpeng le Kuatkhain khuapi a kimvel ih TNLA pawl camp cu Kokang ralkap MNDAA pawl in a rual in an kap tiah Kuatkhain ih tualsungmi pawl in an rel. Tui an rak kah hi cu Kuatkhain khuapi a zaten MNDAA pawl in lak an tum tiah kan rak thei. MNDAA hin TNLA pawl camp drone in bom an thlak ih cuihsin an kap aw thok. Tu khal hi Namphatka lam tiangin an kap aw vutvo tiah Kuatkhain ih laihlum pacang pakhat cun a rel. TNLA le MNDAA hi thlakhat lai an hngirhngo awk hnu a thuram ih relrem le ṭhatlam pan thei loin mah le mah tu vekin an kap aw a si. Cin San Caw ih peng 105nak gate ih TNLA ralkap pawl khal MNDAA pawl hin an va kai thluh. March thla tir ah khan Kuatkhain peng sungih Namhulung le Lesai ah TNLA le MNDAA karlak kah awknak tenau a rak suak sal. Cun March zarh hnihnak ah khan MNDAA pawl in anmai control ram Tengni khuapi ih Asia World Toll Gate ah Kuatkhain khuapi lam feh ding ei in phur le dawnfawh thurban tivek hanghnah hangrah phur mawtaw zaten an rak kham tar thluh ih mipi khualtlawng veivak pawl khal rei zet an rak hran tang. TNLA le MNDAA karlak ih thubuai relremsak dingin Wa pawlkom UWSA ih hohami rampum huap thulai hawl committee pawlkom FPNCC hnenah February thla sungah khan TNLA in ca thawn dilnak an rak thehlut nain thukhirhnak khal an dong lo, hmalaknak khal zianghman a um cuang lo. Wa khal hin TNLA lam hi an dinpit lo a bang. TNLA beidong cun FPNCC lawng si loin a bawhkan rori in China cozah hnen tiangah zual a ko. Cu siri in le Wa pawl an hmai a bal ih an ngaihsak nawn lo deuhdeuh. Cutin an phirsit aw sinsin, kut an thlak aw, ralkap an kai awksak, veivah an kham aw, thilri phurh luh siang lawn an pherh car aw. February ni 24 ni ah khan Ta'ang zatlang pawlkom si awkhawm TCSN khal in TNLA le MNDAA a thuram ih be aw dingin an pahnih karlak buainak cu mipi parih hrik thla lo dingin thu an rak suah. Asinain boruak in ṭhatlam pan thei loin March ni 14 ni cun MNDAA pawl in Kuatkhain le a kiangkap ih TNLA pawl camp an sim, Drone in bom an thlak, pukpi in an kap ih meithal khal in an kap aw. Hmun hrekkhat ah tla cun kangmei an suak rero zo. Kuatkhain khuapi sung tiangah kah awknak a thleng zo ih tlangpar unau thum ih an rak lak khawmmi Muse peng 105nak kiangkap ih TNLA camp pawl khal Kokang ralkap MNDAA in an va sim ih TNLA ralkap hrekkhat an kai, tiah ralram thuthang hram pakhat cun a rel. MNDAA pawl in TNLA camp pawl cu kulh in hriamhrei thlak ih surrender aw dingah thu an pe. Hriamhrei in thlak duh lo ahcun kap peh vivo ding ih thupek an don thu ralram thuthang hram pakhat cun a rel. Tuiṭum hi MNDAA in kali rori in ral an rel. Teini khuapi lam ihsin ralṭhuang pahnih, Muse peng 105nak lam ihsin ralṭhuang pahnih, ralṭhuang pali rori in Kuatkhain cu an kulh hrem. Alliance hnget le rak ṭuan tlang, raldo tlang reromi rori tu ahcun ral ah kan cang thluh thlang aw. Tuvek rori cun Shan ram sak lam pumpi hi ralram ah kan suak sal ding ih miphun buainak tiang a hngorsuah vivo a phan um nasa, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Palik CDM ihsi PDF ih lut pa ralhrang hnenah a tlan sal. Magui ramṭhen Kankaw peng Thlanglam District PDF Battalion sungih palik CDM PDF ih lut pa kum 20 mi Wana Aung timi pa cu March ni 12 ni ah khan ralhrang ralkap pawl hnenah a pe aw sal tiah thei a si. Wana Aung hi 2023 kum ah Minyua palik camp ihsin CDM in a suak ih Kankaw District PDF ah a lut. Kum 3 a ṭuannak ah cerek ruk case in an kai. An battalion ih cerek ru in pawlkom dang hnenah a rak zuar. An khumnak thawnginn ihsin March ni 12 ni ah khan a tlan suak ih Kankaw ih Infantry Battalion 50nak ralhrang ralkap pawl hnenah a tlan lut. Pitmah khua ih um a nu le pa khal ralhrang ralkap pawl in an hruai tiah thei a si. Mipi ralkap dinhmun a dengkawr theitu le an hmunhma an bukhuarnak pawl tiang cip seksek ih thei beltu a si ruangah mipi ralkap pawl hrangah ṭihnung um zet a si thei. Amah thawi rak pehpar uh pawl dah hmuahhmuah ralring hleice dingah Kankaw District PDF pawl in ralrinnak an pe. February ni 1 ni khalah khan Kankaw District PDF Battalion 14nak ih PDF ralkap ṭuan rero lai kum 28 mi Chaw Min Hlaing cu Kankaw khuapi ih Infantry Battalion 50nak ralhrang ralkap pawl hnenah meithal thawn a rak tlan dah. Muhngin ih ralhrang outpost camp KIA le PDF in an sim, ralhrang ruak paruk, ralkaihmi le meithal 13 an ngah. Kachin ram Muhngin peng Indaw-ci hmunram ih Lungṭung ralhrang ralkap camp cu KIA le an ṭuanpi PDF pawl in an sim ih ralhrang outpost gate hrekkhat an la thei. Ralhrang ruak paruk le nungdam ih ralkaihmi hrekkhat hleiah meithal zun 13 an laksak thu a hmun ih ralram thuthang hram pakhat cun a rel. Shan-ni ralkap SNA le ralhrang ralkap ṭangrual ih Indaw-ci hmunram ih an bukhuarnak an camp cu March ni 13 zan ah khan KIA le KPDF pawl ṭangrual in an va sim. Ralhrang ralkap pawl cu fim ziar in a tlan hmaiah an ṭang ih hmatuang ih an retmi Shan-ni ralkap SNA pawl an thi tam bik tiah an rel. A camp zate cun an la thei hrih lo, ralvennak camp hrekkhat lawng an la thei lai. Thai Myanmar ramri ih raltlan camp thihhnawh drone in bomb pali an thlak. Raltlan pakhat a thi, pakhat in hriamhma na zet a ngah. Karen ram Myawaddy peng Thailand Myanmar ramri Taungyin vapi kap ih Paloh Tapuh asilole Amu Pia ti an kawh ṭheumi Liki Kaw raltlan camp cu March ni 14 zingah ralhrang ralkap pawl in kamikaze thihhnawh drone in bomb pali an thlak ih raltlan pakhat a hmun ah a thi, midang pakhat khal in hriamhma na zet a ngah, tiah raltlan camp ih thuthang hram pakhat in a rel. Kamikaze drone, kamikaze drone. Woo! ဒုက္ခသည်ကို ချတာက လောမမင်းလိုက်။ လောမမင်းလိုက်။ လူနှစ်ယောက် သေသွားတယ် ငါ ဒီလိုပဲ။ ဒီမှာ ကျသွားတာကို။ ချီလို့ပဲ။ နှစ်ယောက် ထိသွားတာ။ Zinglam nazi 10:30 hrawngah khan thihhnawh drone pali in bomb an rung thlak ih, culak ih pahnih cun raltlan mina pawl zohnak clinic hmun an ngah. Mina zohnak kiangte rak um raltlan pakhat cu a kaa biak man lawn a thi cih ih, a kawm ih raltlan pakhat khal na zetin an tuahmawh. Thihhnawh drone ih bomb an thlak hleiah zinglam ihsi khan pukpi in cat lo rori in an kap, tiah raltlan pawl in an rel. Hi Liki Kaw raltlan camp ah hin raltlan 3000 hrawng an um ih, tuvek ih pukpi le thihhnawh drone ih bomb an thlak ciamco ruangah Taungyin vapi kan in Thailand ram lam ih tlan an tum. Thai cozah ih an rak cohlan lo le phei cun an sahimnak hrang ngaihtuan um zet ding, dinhmun ṭihnung um zet ah an hran tang ding, tiah raltlan pawl buaipitu pakhat cun a rel. Taungu ralkap vanzam hmun le vanzam tikhawlnak pukpimu 18 in an kap. Bagu ramṭhen Taungu khuapi ih Ketumati ralkap vanzam ṭum hmun le vanzam tikhawlnak kuangpi cu Brave Warriors of Myanmar, BWM ih hohanak in Mountain Knight Civilian Defence Force, MKCDF, Anti-Coup People's Liberation Force, ACPLF, KNLA Brigade 2 Battalion panganak pawl kom aw in March ni 12 zan nazi 11 le minit 8 ah khan pukpimu 18 in an kap ih 13 cu hlawhtling zetin an tla puak, tiah an run than. Tualsung hriamkai pawl ih rak bomnak zarah BWM le an alliance pawl hin ralhrang ralkap pawl ih a thuah a thip ih an kilmi harsa zet ih vun tawt lut ṭenṭo in an va kap thei. Pukpimu 13 rori an va puak hlawhtling ih a siatsuahnak nawn cu a si ding. Ralkap Council Air Force lam in report an pe cih ih, ṭaihmu thar an run retmi Turah Zaw Luain Su in March ni 13 zingah a hmunhma a ra hal ṭuṭo. Ralkap Council hin raldo vanzam hrekkhat an lak tharmi pawl lom luhnak caan an hman rero lai si ruangah a thu a leng ih suak darh lo dingin an hup bet nasa, tiah Brave Warriors for Myanmar, BWM ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Ralkap Council in vanzam hrang tialh thei an pursumnak bik a simi Iran ram cu nuai a tong ih, Ralkap Council an talbuai le an mangbang laifang bat ih va kap an si. Ralkap Council hin raldo vanzam ih an thunmi tialh thei a ruk a ral ih an lak luh ṭheunak Iran hnen ihsi an dawh hna a cat lak tikah, tu hi Arab ramdang pawl hnen ihsi ngah thei dan kong dang dap in a buai rero, tiah an rel. Hmun thum ah kan ṭhek aw ih muruk cio in kan kap. Mu 13 cu hlawhtling zetin an va puak ngah. A zanzan in Ralkap Council hin pukpi in voi ruk in run thum ih meithal khal in an duhduhnak lam hoi in sursum kai in an kap ciamco. Ṭaihmu thar khal in a ra hal tiah kan thei. Tu hi Ralkap Council pawl an vanzam ti ding ih an buai laifang a si ih, remcang ah la in an vanzam ṭum hmun le an tialh thei khawlnak hmunpi pawl kap vivo dingah kan zuam ding, tiah Brave Warriors for Myanmar, BWM ih ṭuanvo neitu pa cun a rel. Caudaw khuapi ralhrang in pawng 500 bom pahnih an thlak ih a kang vutvo. Yakhain ram Caudaw peng ih Caudaw khuapi kawm lilawn kiangah Ralkap Council jet fighter pakhat in March ni 12 zan nazi 10 luan hrawngah khan pawng 500 bom voi hnih rori a thlak ih a kang vutvo, tiah tualsungmi pawl in an rel. Lilawn tla a siatsuah tel tiah kan thei. Caudaw ih khat lam ral lilawn zim ah si an thlak. Tu khal hi jet fighter a zuang rero lai, tiah March ni 12 zan ah khan tualsungmi pakhat in a rel. Caudaw peng sungih mipi veivahnak hrang a ṭhahnem zetmi Gaza panati lilawn tu vek ih an bat hrim hi cu a duhsiat thlak zet a si. Lilawn hi kan hmang peh thei lai ke maw kan thei lo, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. US le Thlangta Korea hronak ah Sakta Korea in ballistic missiles 10 a kap suak. Tufang ih raldo a zir tlang tlut tlo rerotu US le Thlangta Korea pawl hronak ah tuisun March ni 14 ni ah Sakta Korea cun nisuahlam tipi ti an kawh ṭheumi Japan tipi sungah ballistic missile 10 rori a kap suak hrim. Sakta Korea ram sung Pyongyang kiang Sunan hmunram ihsin simlam nazi 1 le minit 20 cek cia hrosuannak hrang ballistic missile 10 an kap suak. An missiles kahmi pawl hi a sanlam peng 50 zuak zo thlengin a pheilam peng 217 hrawng an zuang thleng, tiah Japan ram kilhimnak lam tlangbawi zung cun an phuang. Missiles pawl cu tipi thuanthum sungih Japan sumdawnnak hmunram an timi EEZ leng cek cia vung tla in, tu tiangah cun lawng si maw, vanzam si maw siatsuahmi an neih awm theih a si hrih lo. Thlangta Korea ralkap hotu luban pawl cun ar kil ih kil ṭengṭeng an ṭul. Hi thil hi cu ngiarawknak rori a si ko, tiah an rel. Japan Prime Minister khal in ralrinnak thu a suah cih ih Sakta Korea ih cangvaih dan cat lo rori thlingthlak a fial. Tuiṭum US ram le Thlangta Korea raldo zirtlangnak hi a hmin ah Freedom Shield tiah an bun ih ni 11 sung an awh ding. Tuithla March ni 19 ni ah hin an ṭheh ding a si. Sakta Korea ih dictator Kim Jong Un ih farnu Kim Yo Jong cun US le Thlangta Korea ih cangvaih dan hi mihun nawr tum ih zircin rero an si ih, hi thil hin an zum ban lo tiangin hngawng rapthlak zet a nei thei a si, tiah a rak hro zo. Tualsung thuthang, Falam peng Varkhua vanzam in bom pahnih a thlak ih inn pali a siatsuah. Kali ihsi Falam hung sauhnak zin, Taingen zin le Uibulah zin tonawknak, Falam khuapi hnuaite Run tiva kap ih Varkhua cu March ni 13 zinglam nazi 11 le minit 15, 11 le minit 20 ti pawl ah Makui vanzam ṭumhmun ihsi hung zuang ralkap council pawl ih jet fighter in bom pahnih a thlak. Jet fighter ih thlakmi bom pawl cu palik kem kiangah an tla ih a kiangkap ih inn pali a siatsuah. Vanṭhat thlak zetin Var khuasung ih mipi pawl hi a hlan khan ih an rak tlansuah zo tikah zohman tuahmawhmi a neih lo thu tualsungmi pakhat in a rel. Tuiṭum Kali lam ihsi ralhrang ralkap pawl an hung so ihsi khan Var khuasung mipi pawl cu ral an rak tlan zo ih March ni 11 le ni 12 zan ih ralhrang ralkap pawl in drone ih bom an thlak ṭum khalah zohman tuahmawhmi an um lo. Falam khuapi hnuai peng 5 dan ih um Var khuasung ih ralkap council kut hnuai palik pawl ih rak umnak an kem cu 2023 April ni 10 ni ah CNDF in an rak la. Var kem an lak ṭum ah hin ralhrang lam 11 an thi ih 14 nungdam in an kai. CNDF in an meithal le an hriamhrei ziangmawzat an lonsak fawn. Falam peng sung ih khua sarih rori vanzam in bom a thlak rero. Ralhrang pawl in pukpi in an kap rero fawn. Tuihrawng hi Kali ihsi hun nortu ralhrang ralkap pawl ih lam sial in Falam peng sung ih khua sarih rori ralhrang ralkap pawl in vanzam in bom an thlak rero. March ni 13 ni ah khan jet fighter pali rori hung zuang so in Lumpi, Lati, Kulzam, Khuangli, Var le Parte khua ti pawl bom an thlak. Tui vanzam ih bom a thlaknak hmun pawl hi Falam khuapi naih zetzet le hrekkhat tla cu Falam khuapi sung ih veng ṭhen ti rel theih deuh thaw an si. Cuti rori vanzam ih bom a thlak ruangah Chin ṭangrual ralkap khal tuahmawhmi a nei ih khua hrekkhat ih inn le lo khal an siatsuah fawn. Mai khua va hal ngam an um hrih lo tikah an siatsuah zat cekci cu theihfel a si hrih lo. Tuikum April thla sung tengteng ah Falam khuapi lak thei ih cozah hnaṭuan thar pawl thawi mipi uk hruainak fehpi thei dingah ralkap council hin an zuam rero tiah thei a si. Lunghawh khua khalah jet fighter in bom a thlak ih khuasung ih tlawngkai lai nauhak pakhat a thi tiah thei a si. Phone signal le internet line a um lo tikah thufelfai theih tikah kan run than aw sal leh ding. Lunghawh khua ih vanzam bom thlak ah nauhak telin mi pathum an thi, mi pali in hriam an ngah. Chin ram saklam Falam peng sung ih Lunghawh khua cu ralkap council vanzam in March ni 14 ni sim lam ah khan bom a thlak ih kumkim lo nauhak telin khuasung mi pathum an thi, mi pali in hriam na zet an ngah tiah thei a si. March ni 14 zarhte simlam nazi 1 luan hrawng ah khan Mandalay Tara U vanzam ṭumhmun ihsi hung zuang YAK 130 raldo vanzam pakhat in Lunghawh khua ah bom pahnih a thlak. Hi vanzam bom thlak ruangih Lunghawh khuami mithi pathum cu Henry Kap Nei Sang kum 17, Hrang Lun Sang kum 20 mi le Van Lian Thawng kum 14 mi pawl an si. Mithi le hriamtuar pawl ih zuk hi an rapthlak tuk ih YouTube community standard ih a sian lo ding ruangah kan run tarlang ngam lo mai ding. Hriamtuar mi pali pawl cu Nu Hlawn Nuam kum 51, Mai Van Biak Thing kum 14 mi, Mai Ruang Lun Sang kum 16 mi, Salai San Lian Thang kum 14 mi ti pawl an si. Mi pathum an thi ih mi pali in hriamhma besia zet an tuar ih hleiah khuasung ih inn ziangmawzat an siat. Lunghawh khuami pawl cu an thlaphang in tu hi ral an tlan rero tiah thei a si. Zokhawthar khualukham ah mawtaw a tla ih a mawngtu a thi. Mizoram State Champhai District Zokhawthar khua Neva Section Saint Joseph tlawng inn kiang thlanmual hlun tlun te ih um tlangval Malsawm Tluanga kum 24 mi Pu Zoram Muana ih fapa cu March ni 14 zarhte zan ah Melbuk ih a rualpa hmuak ding ih mawtaw thawi a feh cu World Bank Road Uilui khua tlun ah a tla ih a nunnak a liam. Zokhawthar khua ihsi Melbuk fehnak World Bank Road zin Vomkaw lui a lan ciah ah a cang sual. Zin siatnak pawl a lan zo nain vansiat ngelcel ah mak lo te ah a cang sual. Zin ngilnak a thleng zo ih a tlan cak thok fang si hrawng in a lang. Scorpio mawtaw a mawng ih amai side diktak ah a tlan nain zin kuar fate metal khok pahnih a zon in an rak um. Malsawm Tluanga ih rualpa cun a mawnmi Scorpio mawtaw hi zin se deuh ahcun a ke a hawr nguangau ih a steering control a har zet tiah Chin Info hnenah a sim. Malsawm Tluanga khal hin zin kuar a pal ngah ahhin a mawtaw hi a hawr deuh a si ko ding. Amai side lo vorh lam ih lungto a va pah ih zin thlang ah a sep aw thla si in a lang. Tawk sin a rung tlan sisehla India cu left side si ti aw ke lam zawh ding a si. Himi kuar vel hin a hrut si awm tak hi tawk hi ti aw hi. Hi brake nak aw kha ti hrut hrep nak um i, hrut ke rung tla sa ke ne hina um zel lai maw hi. Khoi maw hi ti khan zin kha kan zoh. A thawl lutuk lai maw, zin kha chawng lutuk lai si. Rung tlan ta sela. Hina ke ne tawk zel a feh lai. Ziangtin maw? Himi hi mai ke ne si lo te si kem. Khatin mi thawn an tong a thut ke vorh lam a kawi thut ha si ding. Hi tawk hi nung tum daih hi rung ṭaih thei aw tawk ta hi ṭaih phawng mi cu si. Khina hin a vung pet i Scorpio motor voih ding thawn cu. A tlaknak hi khamhrap sang tuk a si i Uilui ram tiang a motor thawn a vung ril vivo. A zanzan in Zokhawthar Information ihsin tlang an au i mino le tlawmngai suak thei hmuahhmuah in a hmun an pan cih. Uilui zin pial ihsi vung feh in a vung tlak thlennak hmun tiang an va hawl. A tlaknak a san tuk hrat ruangah a ka khal biak man lawn a nunnak a rak cem zo. A ruang cu Zokhawthar YMA in Neva section i an inn ah tlun in zan an men. March ni 15 zarhpi ni simlam nazi 2 ah hin vui ding a si. Falam peng i khua pahnih in Chin ralkap pawl vok pahnih le sia an thah. Chinram saklam Falam peng sung hun nortu ralhrang ralkap pawl nunnak thap i a rak dotu Chin ṭangrual ralkap pawl hrangah tiin mipi anmah hman raltlan ṭul cingten Falam peng sung i phunhnam duhdawttu khua pakhat in kan mipi ralkap pawl an rawl hmeh dingah tiin vok pahnih an thah a si. Vok in thahtu mipi nan zate hnenah Pathian in thluasuah lo pe seh, tiah Falam peng sung i inntek pawlkom CNO CNDF cun an zungpom page ihsin an run tarlang. Cun miphun duhdawttu khua pakhat khal in CNO CNDF hrangah tiin sia an thah a si. A petu khuamipi parah CNO CNDF in an lungawi thu an sim. Mizoram Sairang ah Myanmar mi tlangleng in a rial that. India ram Mizoram State Sairang i GOP rawcet zung i chowkidar hnaṭuan Pu Lalramzau a kum 49 mi cu March ni 14 ni ah tlangleng in a rial that. Zinglam nazi 10 hrawng lawngah Sairang khua Dinthar veng kiang i tlangleng zin ah a ruak an sar. A thih dan hi lainat a um in a rapthlak zet. A lu cu tlangleng in rial bul in a lu le a taksa khal fit 300 dan lai ah an sar. Zo a si ti hliah theih lo ding khop in a hmel khal a siatsuah i a hnipuan hruhmi le a taksa pian hmang ihsin Pu Lalramzau a si thu an thei thei fang. March ni 13 tlawngkai ning a zan i silei ding a poksuak kha an hmuh net a si. A thaizing nazi 9 i hna a feh ding thu a rualpi pawl khal a sim ta hngehnge. A ruang an sar caan zinglam nazi 10 hrawng ah hin a ruak hi a rak tharhlam zet lai ruangah zinglam nazi 8 le 9 karlak hrawng i Silchar pan ding tlangleng in a rial si in an zum. Tui tlangleng i a rial thatmi Pu Lalramzau hi Myanmar rammi a si i Mizoram Sairang khua i hmuan tuah i a rak khuasatnak hi kum 10 hrawng a kim zo. Sairang Dinthar ram sung i ton lo tong a si ruangah Sairang Dinthar Branch YMA in a ruak an hlawm i a kuang khal an tuahsak. Sairang Harhdamnak Lam Department PHC ah a ruak an zoh dik hnu in March ni 14 sim lam ah khan Sairang thlanmual ah an vui liam. Gangaw peng ah mibur khat in mi veivak an suam. March ni 14 zan nazi 8 hrawng ah khan Magui ramṭhen Yaw hmunram, Gangaw District saklam Hnankha khuami kum 30 mi mipa pakhat cu khua pakhat ihsi an khualam Hnankha i a tlun zin Yehlah khua le Muihle khua karlak U Tein Sui hai hmuan kiangah mi pali in an rak vuak bor i a paisa le a hlawn thil pawl an laksak tiah thei a si. Suamhmang pawl i an vuaknak ah hin hriamhma na zet a ngah i mi veivak in sar in an khua ah an thlah tlung. An thawi na nawn si. Zin i a rak tlu kha mi veivak in an sar i an khua ah an thlah tlung. Tuah hin an tuamhlawm rero lai. Hi hmun ah hin hiti mi veivak men an thawi hi tuiṭum in a ṭum thumnak a si, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Tuvek i suamhmang an umnak san hi sumpai thapawknak a luar tuk ruangah a si, tiah tualsungmi pawl in an rel. Tuihrawng hi Gangaw Kali zinpi tluan, Yeyua khua ihsi nitlak lam tluan le Yishin mah hrawngah chauhkawng le sumpai thapawknak hi nitin ten hlunghlai vutvo in a um ringring i, ṭuanvo neitu pawl in an ngaihsak lo ti men lawng si loin anmah rori khal in lungkimpi tin an hnawi hnih aw ve a si, tiah tualsungmi pawl in an rel. Kum 18 kim pohpoh CNA ralkap ṭuan tengteng ding timi conscription law CNA in an suah ih olh ding pawl khal an phuang cih. Kum 18 kim pohpoh a si lo bik kum 3 sung CNA ralkap an ṭuan tengteng ding a si timi conscription law an suah zo thu le a tak ih hma an lak rero zo thu Chinland Council ih sungṭuan bawmtu pakhatnak Salai Htet Ni cun a rel. CNA le Chinland Council ih hranhram ih ralkap laknak policy ahcun a hnuai lam ta pawl hi cu ralkap ṭuan olh an si ding. A pakhatnak, an sungkua lak ih CNA le CDF pakhatkhat ih ralkap ṭuan lai rak um zo. A pahnihnak, dothlengnak ih nunnak rak hlan zotu pawl ih sungkua. A pathumnak, hriamngah ralkap pawl le dothlengnak tuah ruangih kuttual leisam ih ummi ralkap pawl ih sungkua. A palinak, CDMers, ralkap council kut hnuai ihsi CDM tuah ih suak a cozah hnaṭuan pawl. A panganak, fimzirnak le harhdamnak lam ih hnaṭuan pawl. Chinland Council kut hnuai ṭuan lai fimthiamnak zirhtu pawl le harhdamnak lam hnaṭuan pawl. A paruknak, supporters pawl. Chinland Council le a kut hnuai pawlkom pawl theitawk ih rak ṭanpitu pawl. Biaknak lam hnaṭuan le harhdamnak ṭha lo pawl, pastor le evangelist, cun thinlung le taksa lam ih rualban lo pawl, pariatnak medical ca nei pawl, harhdamnak lam ṭha lo ti ih sibawi pawl ih kenmi ca nei pawl. Hitawk zawn ah hin ka vun bet duak ding ih harhdamnak lam tlangbawi zung ih zungpom ca kenmi neitu pawl tiah an tarlang ih, harhdamnak lam tlangbawi zung a timi hin Myanmar ralkap council kut hnuai harhdamnak lam tlangbawi zung te khi a khih tel maw? Chinland Council kut hnuai harhdamnak tlangbawi zung vial saw, dothlengtu pawlkom dang pawl ih harhdamnak tlangbawi zung te an siar tel maw tel lo ti a fiang lo. Cun a khaikhawm in kum 18 kim zo pohpoh tiah an ti ih, Chinland Council ih an control area ram pawl vial maw a huap? Tahṭhimnak ah Chin Brotherhood ih control area sung ih mipi pawl te a huap tel maw? Khualtlawng veivak menmen pawl te a huap tel maw? Control area dang ihsi an control area sung ih ral va tlan le a langte va um duak pawl te a huap tel maw ti hi an ca sungah cun a fiang ciah lo. March ni 12 ni khalah khan Hakha ihsi Falam lam pan Locom khuami pahnih cu CNA gate ah an rak kai ih thu an suhhliah tikah Chinland Council kut hnuai CDF Zaniat ih ṭuan rero lai an si thu thei in an thlah sal. Falam Lungpi ih vanzam bom thlak ah CNA ralbawi telin mi pathum an thi. March ni 13 zinglam nazi 11 le minit 14 ah Falam khuapi Lungpi veng Agriculture Science tlawng inn ih CNA ralkap hotu lu bik sang ih umnak inn jet fighter ih bom a thlaknak ah kum 25mi CNA ralbawi Captain Ngan Lin Aung, Tonzang peng Khummun khuami CDF Tonzang ih palik ṭuan lai kum 18mi Lance Corporal Man Deih Nuam le Thlantlang peng Aibur khuami CNA ralkap Salai Siang Biak kum 24mi ti pawl an nunnak a liam tiah thei a si. Ram le miphun kilhimnak hrangih nunnak liamtu mipi ralkap zaten upatnak kan hlan a si. An tantami an sungkua pawl Pathian in tuarthiamnak pe hram seh. Kalay thlanglam ih raltlan tlawng inn pakua le an beunak inn 15 thlisia in a siatsuah. March ni 12 ni ih thli le ruah tlung khan Kalay peng thlanglam hramlak ih raltlan beunak hmun pakhat khal a nuai tel ih an cazirnak tlawng inn pakua le an umnak inn 15 hnak ih mal lo a siatsuah sak. Cuih hmun ih raltlan tlawngta 500 hrawng cu tufang hi cazirnak nei loin an um. Kalay peng sungah hin dothlengtu pawl ih an controlnak hmunram ah cazirnak tlawng inn 100 hrawng on a si ih rambuai sung fimzirnak cat lak lo dingah tlawngta a thawng sawm telin ca an zir rero. Cun Kalay peng sungih khuaza kiangkap hrawng ihsin tualsung mipi 50,000 leng lo ral an tlan rero lai a si. Hi zat in kan duh tawk hrih phot mai ding, kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten ihmuh thaw mangṭha cio uh law.